scéal bicéh na seo. Fa mí is me lia gan leorla náisinta ferro mit dhéanú chiad taharsta sacha me san seaach na Gaelic. Agus háisich mí cosach agus fa trúd fiannaí ha mí crit sin ach stochrás na fiche tan chinlasam. Fa dog you agus Hanukkah suasa come source. Do you rap? So some excuse me? Do I rap? Agus assassin, aha, like, yeah, do you rap? So no. Do I look like I rap? Can you he callach go bhfuil TikTok achcha agus ha ta Giannu video an éhain far a bhfuil a dul suas go duine I de dráit sa fáineach go gaibh a bhfuil a Giannu rap agus me sé no chabhí me sé Giannu rap no agus dhís mé gaibh dé bham I Giannu agus ha mé crit sin nach cóla ní a bhfuil Gaelic ach go dú sin a scéal éhain I chéad a hacha le bham mú is an seach na Gaelic.